Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Marina pagkahapon. Gari po nakapamarana kan sa inyong mga binalaybay dyan. Kakatahalos kadaklan ang kakatapos pa sana pong mga ralaba kan sa inyong mga labahan dyan sa inyong mga residensya. Tamang-tama po ang panahon dahil ang grabe po ang inat kan sa tuyang kapalibotan digdi. Ang kadaklan man, may mga binalad naman po tabi ki paroy sa mga gilid kan tinampo. Naraduman ko manangad Kuya Jun. Kan mga nakalisal daw, may mga nagkadarangog ako kaya na nagrereklamo dahil ang tabi ta natangay ta sa tinampo ngaya, tigamit ngayang pang baladan ni na mga arugaan paroy, nagpapamara. Ito palan Kuya John, dahil hindi aram na ito po palan ngayon tinampo, iyon pigaapod na farm to market road. Nahiling na ako ka na nag-post sa social media na naghahapot, papadaranin na nag-rant, kinata ngayata, arog ngaya ka na pa system. Ito palan, kitaman sana mga nag-aaragi dyan sa mga lugar ay nakikigamit din tinampo na supposedly talaga pong gamit iyan kan mga parao mata na po niya na nagpuuna itong harvest season and syempre dapat po tabi na mga parao mata nagkaigwa na po sindanin koordinasyon sa National Food Authority Bicol in case na iyan ipapabakal po tabi nila. Tanganing day man sila itong pagtatagaon. Di ko lang sure kung magkano ngunyan ana barakalan ka na wet and dry, clean and dry tapos wet po tabi na paroy. Pero day man iyan nagbababa sa 17 pesos tapos 21 o 23 pesos. Dahilan po tabi ta tig-antisipara ninda. Ito po tabi na pagdakulman kan mga parao man na nagpapabakal sa inda dyan. And antigiinguwa po ninda. Ito pong mga warehouses dyan and magmurulino man ang sa inang mga nakasaray po dyan na mga paroy tanganing mas may dakol kitang espasyo na sa sarayan po tabi. Kainiong mga babakalon pa po tabi na mga paroy hali po sa mga parao madigdi po sa tuyang kapalibot. And kasuhapon may pigpaluwas ng informasyon ang local government units manungod man po baga ini duman sa mga pigaharapot na ayuda din ang katapusan Kuya Jun ayuda para sa may mga miyembro kan pamilya na may special needs. Partikular na po itong may mga sitwasyon initigaapod na neurodevelopmental and learning disability. Araw po kan autism, Down syndrome, cerebral palsy as in mga mentally challenged. Sa maabot na Abril 21, sagod 22, alas 8 nin pagkaaga sagod alas 5 nin pagkahapon, naka-schedule po tabi ang payout dyan sa Pacific Mall, sa second floor po tabi yan. And kung halimbawa, kamu ngayaan na may mga kahaputan kung kamuan kasabay duman sa mga matatawan ka iyan, makipag-coordinar po tabi kamo sa City Social Welfare and Development Office. Sa pangalan po yan ni Mama Cecil Arcelia po dyan sa CSWD. Kaso hapon, ang kasabanggi Kuya Jun, hali kami dyan sa may parte kan humapon dahil anta so CSWDO, igo po tabi inin aktibidad dyan. Itong sa mga presidente kan Barangay Children Organization digdi sa syudad kan Legazpi. Pigtripon dyan sa duwang aldaw na aktibidad na iyan.
may mga lectures, may mga workshops na gigiribo po tabi dyan. Tanganing ma-equip ining mga kaakian taliding mga future leaders man kan sa tuyang kapalibotan manungod po digdi sa manibabang mga topic. Ang topic, ang title kaan, aktibong kaakian, kusog na inanduyog o ining AKK camp. Sabi kan tugang ko ta saan na presidente ka na barangay children organization dyan sa muyang lugar. 52 ngaya kami digdi ngaya ate na mga BCO president digdi po sa tuyang syudad. Di ko aram kung ano nangyari duman sa natatadang 70 barangay baga kaya ang Legazpi. Tapos ang nag-attindir 52 sana. Di ko aram kung ano nangyari duman sa 18 mga BCO president kung nata di sila nakapag-participar dyan. Pero ang aim ka iyan, iyo po tabi na, syempre, mas may ano na kaya, may initial ng information itong sumang aki kung paano ang tamang pagiging leader, pagiging marhay na ehemplo duman sa mga kapwa nila kaakian. Pero syempre, dakulang tabang man ining mga araw kaning activity, tanganing mas ma-enhance, mas makapacitate pa ini. Makamis Kuya John, tamang araw kay ni mga panahon dati kan ako an nasa arog pa ka na edad. Bentang-benta man ako sa mga siringkan activity. Miyembro kaya ako dati kan su sponsored youth ako kan su CIBI ngunyan, dati CSCD. As early as mga 10 or 11 years old Kuya June na dapat nasa participants pa sana ako. Dapat nasaro ako duman sa mga nagpa-participate o tabi ta. Ako na sa mga nagtutuwang para mag-facilitate na sa sarong workshop o sa sarong activity. Magayon nun, and talagang ma-exercise mo dyan, matitrain ka dyan kung paano ang pagtaram, paano ang pag-handle ng mga sitwasyon, paano ang pakipag-komunikar sa kapwa mo mga aki, kapwa mo mga opisyal kay mga arog ka na organisasyon asin sa iba. And inisyatibo man iyan ka na LGU Legazpi, tanganing matawan man nina madangog man itong su asin mahiling itong su mga kapasidad kan mga kaakian ta po digdi sa tuyang syudad, manungod po tabi sa pagiging leader man po digdi sa tuyang kapalibot. Maray na pagkaudto kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po muna na pagkahapon. Sabi na good noon po everyone. Happy Saturday, happy weekend po ngayon Ma'am Angel. Kay Kuya Louie Ariola, nakaantabay po ngunyan from Sorsogon City. Sabi ni Sir Alvin, oy Sir Alvin, maray na pagkahapon po tabi sa imo dyan. Sabi ni Sir Alvin, maray na hapon tabi sa iyo Ma'am Angel. Naisyo po bagaan pagbulad kan sa tabing kalsada sa barangay Tula-Tula. Ang nakabalad niya dyan, mga kopra ngayon. May tig-mention siya ligding pangaran. Ay, iyo po talaga Sir Alvin, oy. Dati-dati kan aki ako. Pag nagsasakay kami sa hali po bagay dyan sa may bulod, dyan talaga anmidbid na bagsakan Kuya Junki. So mga mga lukad, arog kailan. Tapos answer o sa mga nagiging concern dyan, itong sa dito na nga ni ingayaan espasyo kan agihan dyan, maski ba ko lang wala ki mga nakabalad na kopra dyan, so dating konsehal digdi sa Legazpi. Maski ngunyan, may nakabalandra Kuya Jun na padjak. May mga naka-parking na wala to na four-wheeled vehicle, may tricycle, may motor na di mo magkasarabutan ko na tataday ba inaho ko ang patama-tama ka iyan. Tapos inibaga Kuya Jun na so yung mga nasa along the road na mga tindahan, pwede man na straight ka sa tinampo ma-parking kan sa imong motorsiklo. Di Kuya Jun, natigi butigi islanting. Di duwang lane naman sa nga ni ang yaon dyan. Tapos babasta sana naman na babarayaan motor dyan na nakaslanting, okupadoan, kabanga kan tinampo. Di syempre, lalo na kung rush hour, ay talagang magatol po tabi-tabi ang payunindo dyan sa lugar na iyan. And may mga dakol dyan, may mga electric bike na naka-parking, as in iba pa. Kaya, saro yan sa mga lalo na po baga pag rush hour, na sigsasabi na dapat ngayam, igwa na ngaya. Pero kan mga nakalihis na taon, kan ako ang nagpupunpun pa sa DCGB, nakaibahan ako kan operasyon kan Department of Interior and Local Government. Si RD Nuida pa kan ang Regional Director digdi po sa tuyang rehiyon.
may mga surprise baga po na road clearing na pigigibo. Igwa nga ni ki mga dakol na mga barangay anpig sa Kiada dito. Dahil nga ni po may mga reklamo manungod sa di nai-implementar ngayon in mata. Hindi ko na aram ko na palibasa Pilipino sa primero sa nangaya ma-implementar, sa primero sa nangaya ipapautoban sa rin kay na pulisya, and right after ngaya mga perang bulan, perang taon day na yan na ipapautob giraray. And saro bagangunan po yan sa mga nagiging concern na minahilingan ni ako duman mga naka tarpaulin sa mga diyan sa barangay Tula-Tula. Itong sa mga tinampo, mga gate, may nakalaag ngayon na dahil ngayon tabi pag-ulangan an grahe ngayang ini dahil ngayon active driveway ngayon. Pero wala man giraray, maski nakabikol na kuya dyan nakapost dyan, nakabugtak dyan na tarpaulin. Di man po giraray ay di pa man ngayon, wala pa man ngayon kimalaw ngayon. I-parking ko ngayon muna madali. Doon sa kuya ngayang vehicle, para ngayon madali ngayon kumabakal nga di ngayon kipanera. Ay ano naman yan very dakol. Dakol kaya dyan ang mga negosyo na po sa anong iyan. Pero bako lang iyan digdi po baga bako lang dyan sa may barangay Tula-Tula. Nagkataon lang na nag-message Sir Alvin U. Na dapat ang mga barangay officials iga po ninpig papautob na road clearing. Masingan po ito bagang mga baybay, graba, mga kung ano-ano, maski nga ni dati masita, pati balaybayan kuya Jun. Nahilingin doon sa kung mahilig ka mo mag-scroll sa TikTok, magiling sa Facebook, si Gabgo baga, ramdamin do ka ito nagva-viral siya as of now, until now, nagva-viral siya sa social media. Manungod po tabi sa pati mga subdivision, tiga sa Kiada ninda. Tanganing itong dapat na tinampo na agihan kan mga vehikulo, di po tabi wala na nakakaulang. At the same time, ito po tabi na mga sidewalk na dapat tao nag-aagi. Yung mga pagkakataon kaya kayan digdi. Naramduman ko dati na pag halimbawa ngaya malakaw ngayaan na tao duman sa sidewalk, dahil na ninda kinalakawan, dahilan po tabi okupado na po iyan kan itong may mga nagtitirinda, may papwesto na, nagtitinda na kay mga street food, as in iba pa, na taimbes, halimbawa ngaya may malakaw na tao, dahil nakilalakawan, okupado na po nga ni may mga bugtak ng mga vulganizing shop. Di ang tendency sa tao mababa sa mismong tinampo duman siya maagi. Kung may mga pagkakataon na medyo day man nahihiling ka na driver kinsarong bihikulo, ay abaan na nasa side switch. Iyan ang mga pagkakataon na may mga aruga na sitwasyon na talagang dapat na bilang dyan sa barangay, dahil na paghalaton sa task force. Yan saro pa yan sa mga nagiging problema ni Sir Andy kan task force kaayusan at kalinisan na dapat itong sa mga respektibong mga barangay, dapat magkaigaman po sila rin inisyatibo na tangani po tabi na magkarilinig iyan. Then ito pagalaton si Sir Andy Marbella, kahirak man ka ni Sir Andy, batangan ni sa baga ni Kuya Al, day na nga ni ngaya po ngaya nagtataba si Primong Andy, iyo pa ngaya nagiging sitwasyon, digdi po tabi sa tuyang palibot. Kuya Nald, tama ka po, pero sa kuya, hapon kasubanggi kaya Kuya Nald, nagdara kami Kuya John ki tent, ki comforter, ki electric fan, ki tubig kantugang ko, tapos tigturo ni Jayan Kuya Nald. Ito baga ngaya ating ngayon na nagtaram ngaya, aki nga ito ni Kuya Nald. Tigkalag-kalag ta ka nga duman Kuya Nald, baad niya ako magbisita man digdi si Kuya Nald. Pero patapos ito Kuya Nald, mga alas 2 gayud ngunya na pagkahapon. Pero madali lang kami duman Kuya Nald. Ito pangyayari man po dyan sa may parte kan, southern part kan Legazpi. Magayon duman Kuya Nald sa facility na pigistayan ninda. Court duman, pag-court po baga. May tubig. And day man kinag-experiencehanin burnout dyan. And kulibat ko po pala, duman sa mga job seekers, sa mga naghaharap na po ng trabaho,
Sa Mayo 1, which is Labor Day, igo po nin ikinasa o kagigibuhon po tabi ang Department of Labor and Employment Bicol na sarong Labor Day Job Fair, ika-124 na po na taon ini. Ang venue po kay ni dyan sa Event Center 1 kan LCC Mall sa Legazpi. Kung saan po tabi ang mga interesadong mag-participar sa mga naghahanap ng trabaho, pwede na po kamong magpuon pa sa nangunyan na mag-pre-register dyan. Sa paagi po yan kan website na dolearo5.com/jobfair/regonline. Hanapon po nindo sa official Facebook page kan Dole Bicol. Ito po tabi, takunday nindo nakuha itong sa website na ito. Pwede po idong i-scan. Ito po tabi na ito po tabi na scan na QR code na nakabugtak po tabi sa indang official Facebook page. And sa paagi man kaiyan, matabangan ang mga job seekers ta na makahanap tabi nin trabaho, lalo na po ngunya na sasiring kaning sitwasyon na grabe po ang kadipisilan, grabe po ang paghigot kan garter na kuya John bako na kan belt. Dahilan po tabi sa halos apektado na ang gabon, kan paglangkaw kan mga presyo, kan mga produktong petrolyo na nakaka-afektar man sa transportation cost, kan mga produkto na pigbabakal ta oro aldaw na pangaipot ta oro aldaw. Pero sabi nga ikan agriculture, may coordination na po silang pigigibo sa mga local price coordinating council sa mga respektibong munisipyo at syudad. Tanganing mahiling po tabi kung kumusta na ba ang pamresyuhan dyan. Pero as of now, sabi ninda, wala pa da po sila nina na monitor na pagkulang man, lalo itong sa mga, may mga pigaangkat baga kaya kita mga gulayon, lalo na itong hali sa luwas kan region, na posibleng may mga magtransportar pa ngaya kaiyan. Pero lauman ta ngayon na medyo may paghiro na ngaya sa presyo kaiyan dahil nga ni po sa sitwasyon man kan mga pamresyuhan kan mga produktong petrolyo digdi po sa tuyang palibot. Kaya sabi nga ini Kuya Jun kasuhapon, ako ngayon nagpunpo na ngayon akong magtanom nin mga iba-ibang mga gulayo na pwede ko ngayon mapakinabangan. Ta at least, tama ba Kuya Jun? Magisa ka, di ka na mabakal ki kamatis. Magkano na ngayon ang sarong pidasong kamatis? Sa baba na ang 7 pesos. Ano pa ba? Ang talbos ki kamote, lalo duman sa mga low blood, kay puhan pa iyan. Magbalik kita duman sa, dakol ba kitang dakol kitang mga way, dakol na kitang oras para dakol kitang mga paagi tanganing makapagtanuman itong sumanga sumanga aki dyan na nasa bakasyon naman. Ano na nindo, binggara na nindo yan na encourage na po nindo na magtanuman lamang. At least pwede na silang masugo-sugo na magbaribikan oral daw, magbunot kung mga maturubo dyan ng mga awot, asin iba pa. Kaya nindo pagpatuyangan na maggamit pa nin mga gadgets, tangani man na maging productive ang sa indang summer vacation po tabi ngunya na ngunyan po tabi na taon na. Maray na pagkaoto kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Rabvax Animal Bite Center asin sa gabos po na nakaantabay sa DCGB. Salamatunan po tabi. Enjoy your weekend. Sana all Kuya Jun. Sa kuyang kapartner po sa technical si Kuya Jun Napoles sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Attention! Attention! Mga